Je trouve vieux jeu, ton père. T'as vu comment il a parlé des homos? Ah bon? Elle semblait fatiguée, ta mère, non? Non, je crois pas. Pas plus que d'habitude. C'est peut-être mon père qui se refait une seconde jeunesse. Enfin, seul. Parle-moi. De quoi? Parle-moi de tes silences, avec ta bouche et tes bras. Entre dans la danse et danse avec moi. Parle-moi de ces distances qui ne nous séparent pas. Dis-moi que l'amour ne s'arrête pas. Au village sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Je me démène ou que je reste quoi? Je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves, j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves, j'en aime pas que. Je suis crevé. Je vais pas tarder à m'endormir. Qu'est-ce que tu lis? Songe d'une nuit d'été. Tu l'as pas déjà lu? Non, non. D'avoir tout vu, pourtant tout va bien, tout va bien. Bien sûr, je suis seul, mais qui n'est pas seul au milieu de cette grande nuit, cette nuit qui rampe froide et muette vers la 32e année de ma vie. Tout va bien, tout va bien. Sécurité, certitude, prévoyance, confort, vous étiez mes pires ennemis. Aujourd'hui je marche au milieu du troupeau, comme les autres fantômes sans folie. Mais tout va bien, tout va bien. Et l'amour, oh l'amour, notre amour, cet ancien combattant qui a donné ses deux jambes à la guerre, on ne peut plus rien lui prendre maintenant. Alors, tout va bien. Quand on n'est guère que soi.
sors et je drague comme mon crabe, avec tellement d'envie à ravaler. Mais si ma bite et mon cœur font grève, je peux très bien me toucher. Si ma langue traîne par terre, je peux très bien l'avaler. Car tu es loin et moi je crève de ne pouvoir te baiser. Oh mon amour, oh mon amour. Ça va ? T'as l'air énervé ? Des horoscopes et puis des tests, suppléments minceurs, les bons plans, c'est à peu près tout ce qu'il reste de toi dans cet appartement. La question: avez-vous déjà fait souffrir votre partenaire? A obtenu la réponse. Ah, je n'arrive pas trop à m'y faire. Et le soir, sous les abat-jour, en faisant des miettes de savane sur le canapé en velours, je relis Cosmopolitan. Et le soir, à la nuit tombée, en refroidissant mes tisanes, en tailleur sur le canapé, je relis Cosmopolitan. Sophia, 30 ans, publicitaire, estime que les hommes sous-estiment l'importance des préliminaires. Les femmes ne sont pas des machines. Ça va ? C'est sûr que les hommes, c'est moins contraignant.